Yesu nase na kila Galilii tranu. Una mise Judea tranu na. Gina Juda elo promo pre pra wawa kre na ucha megbo. Kinjila kre na Juda e sungbe ble kpo kre lie chada. Katia Yesu chile na yo upambo. Lichangana musa Judea na ɩmɩ kɩɩ pɩ mɩ thʋ̃ fɛ̃ɛlɛ mʋ kha kʋ kee njɛ mʋ phɩ̃ yire nya. Na nɩrʋ caamɩ pɩ ukeeŋa uphɩ̃ thĩ kre, ra kɩ pɩ mʋ nɩra'. Ga mʋ mʋ kee njɛ phɩ̃ ga, tɩ̃ wɛr nɩrɔ khuro mʋ nya. Ane ure titi chile pe kura nsra usho muli. Yesu na knambo. Nɩ jɩla nta mʋ dathʋ̃ la yɩrɛ wa kho lo nɩ jɩla khro nʋ. Wãgra leele wa jaa ɩphɩra la phe mɩ phɩra, ŋa nɩ phe khi fʋ̃ɛ njɛ phe phɩ̃ yuu pɩphã kre nɩrana, ɩsɛ bile kpɔɔ kre li. Mɩ-n na sie gɩ naɩ nɩ jɩla nta mʋ dathʋ̃. Ŋa wura yo makre, wura kuru Galili na wa. Ŋa uchele pre na se bre lie yire kre kokru. Yesu titi na ko mundru muse. Ndru sra unya. Juda elo promo pre na ucha bre lie yire no. Mra uwie na tru mo. Sina unyi hi. Linere na ju na yu mo. Lewo chichi ewi. Aple na yu mo. Ɔhɔn, lele pre ufana. La Juda elo promo pre fiere ndrana. Pensa su munyunya mo uke yo o. Nga pra ble li mudala la kre. Yesu nase suminyungu wa nase penyina nye kwa ki. Kra Juda e pre peka aku apra yu mo. Mle blo ngwape mokie nje chima hi. Ande un hletwa. A Yesu na krambo. Mɩ titi ke ma nɩ nyina ŋa la ŋma uni tũure ke ŋma u caambe njɛ nyɛ kpɔɔ caa pekre we jaa china njɛ ne yuŋa nyɛ kpɔɔ pã i yiri mɩ titi jaŋa ma ŋma u paara u yɛ jaŋa ne kre we titi yɛ nyige u caa la ŋma u yɛ nyige caa na u ta fʋ kre wure kura fõ ŋma wura ndru fãna Mose ma wura e ŋa mra yire ande e wan jamu li ina mini ina ni caambe gbohi. Alinere pe na krambo. Ŋu fɔn wa muno. Gbi umu caame gbohi. A Yesu na krambo. Ke kpɔɔ nunu ni pe a ki e kuro pe kaa ko kre. Mose na tia ena bile fɛnyi kũu la Mose ma wura kikile itulele na lɛ a ena e kũu wuble na. Na pie nduru fɛngɛ kũu wuble be Mose mra wa kla kre. Kena ngiki tia ni nduru pongotira wuble a e kurɔ kũu na nini ŋai. Ya na kalanya to mra tam kũu la ena tam kũu kikolona.